Ullumi taekwondomut unammersuarneq ulloq aappaa aallartippoq. Siulliullutik ullormi programmimi ingerlassaapput angutit inersimasut utoqqasaat. Uani takusinnaavugut Titus Petersen tungujortumik nikorfavoq. Aappaluttumiippoq Jens Peter Trane. Jens Peter Ilulissalinngaanneerpoq, Titu Maniitsuminngaanniit. Ippassaq ulloq siullermik unamminermi unammersuarnerani inersimasut tikillugit periutsinik takutitsinerit ingerlanneqarnikuupput. Taava ippassaq killiffiit nangillugit ullumikkut angutit utoqqasaat aallartitsissutigineqarput. Massakkut sanianni issiaqatigaaq Arne Nielsen Uummannami taekwondomi ingerlatsisoq. Arne tikilluarit. Qujanaq. Arne, ilissi Nuummukaarnissasi tungaanut qanoq piareersarnikuuisi? Tassa piareersalaarnikuuvugut, misilitsinnissaq anguniarlugu taavalu misilittagassaanik aallarfigalugu aatsaat nutaajugami, unammisuutigut aatsaat tassa misiliiniarput massa ukioq manna nutaaginnaviugami. Unammiartitasimi qanoq maaniinnertigiva, qanoq pissarsiatik igivaat? Tassa puliartorput taavalu marsillattaarlutik tamakkununnga tullertunut nuannaartorusaqalaarunarpoq ilaatigut. Taava qilanaalereerunarpoq aappaagu unammiartornissaminut. Peqataassagutta aamma Uummannaminngaanniit Qaqortumiinniarpat ungasilaarnermut. Taanna aningaasaqarneq apeqqutaavoq klubbiarinnguugatta. Aap. Uani massakkut periutsinik takutitsisuni Titus Petersen takutinneqartussaq naammassiillugu ingerlappaa. Sanianiittoq Jens Peter immaqa akunnattoorfigilaarlugu uninngaffigiinnarpaa, taava massakkut naliliisartut Tittu ajugaatippaat. Uani periutsinik takutitsinerni takutitassat kukkuneqanngitsumik tamaat takutinneqartussaavoq. Aamma Tittu malunnarami ukiorpaaluit unammisartuugami sungiussimanerpasikkami. Suu. Tassa Jens Peter ukiut kingulliit aatsaat aallarteqqippoq sivisuumik uninngareernikuulluni. Tullinnguupput. Andreas aamma Martin. Andreas Geisler, Paamiut. Martin Noahsen, Ilulissat. Andreas hjørnetigut Ilulissani aamma sungiusartartuunikuuvoq. Martin aamma ukioq manna, ukioq aappassaa unammersuarnermi peqataasiorneq siullermeerluni uteqqinnikuuvoq Qasigiannguani ingerlanneqartumi. Uani periutsinik takutitsinerni qiterutigisap periuseq ingerlatassaap pinngitsoornani takutittussaassavaat. Taamaattumik ilaanni Uani unammisuni assigiinngitsunik periutsinik takutitsinerit ingerlanneqarsinnaasarput. Taava periutsit aappaat takutinneqartussaq dommerininngaanniit aalajangerneqartarpoq. Unammisut tamarmik assigiimmik takutittussaassavaat. Uani teknikkit ilai unammisuni assigiinngilaarsinnaaneq takuneqarsinnaasarpoq aamma. Ukiumiit ukiumut ilaanni nikerartinneqarsinnaasarput taava sungiusaasut qanoq malinnaatinneqartiginersut malillugit sungiusakkaminnik aamma allannguutaasut ingerlateqqinneqartarlutik. Kisianni uani inersimasuni utoqqasaani Marti ukiorpaalunni uninnganikuunera. Immaqa aammalu ippassarninngaanniit ullumikkumut meeqqat inersimasullu takutitsinerani takuneqarsinnaalaarpoq teknikki allaanerulaartoq. Aamma apeqqutaalaartarami, qiterutikkaannerusuni immersorneqarnissaq tikinneqartagaq-piarsimanngikkaanni taava taakkuinnaanerusarami. Periutsit takutissinnaasut siuariarpallaarani. Suu. Andreas Geisler. Massakkut paamiunnaviqalernikoq ingerlaqqippoq. Andreas eqqaamioq aamma uninngangaatsiarnikuulluni, tulli ilai eqqaamarpiarneqarpara. Tulli Henrik Jensen aappaa tusaanngitsooriga. Paamiuninngaanneersuarpaa. Aa. Nuumminngaanniit Paamiuninngaanneersuarlu. Akunnattuulaarpoq tungujortumik nikorpasoq. Tassa aamma ippassaq eqqaavoq uani sungiusarnermut ajunngitsumik takutissinnaagaluarlugit unamminerni misilittagaqarpiannginnami imaluunniit sungiusarnermut nalaani unammisutut pissuseqartumik sungiusarneq ingerlanneqarsimanngikkaanik akunnattoorsinnaanerit pissanganerit. Aamma takkussinnaasarput. 22. Tullinnguuppoq. Henrik ajugaatinneqarpoq. Ukua utoqqasaat pereerpata frikampit ingerlanneqartussaassapput aamma. Ilagiarlutik tullernissaat. Pilersaarutaanni takunngitsoorpara qaqugu ingerlanneqassanersoq. Imaassinnaavoq hold tulliit siulliunneqartut frikamp ingerlatinnginnerat. Taakku unammisut tungujortumiipput. Nuumminngaanneersut aappaa Maniitsuminngaanniit ilaa. Aap. Tungujortumiittut Pavia Kielsen. Maniitsuminngaanniit Robert. Kingulleq eqqaamanngilara. Aamma taakkua ukiorpaaluit taekwondomi ingerlatsinikuupput. Soorlu ingiaqatigiinnerulaartoq. Unammisut siuliani takusatsinninngaanniit. Joo. Naligiippajaarpasippoq naakka. Tassuuna periutsinni takutitsinermi nikinneq tamarmik dommerit nalunngeqqissaarpaat qanoq ingerlasoqartussaasoq. Naligiittorsuarmik ingerlasoqartillugu annikitsuaqqanik nikingassutit. Taakkua aalajangiisuusinnaapput kina ajugaanissaanut. Taava. Akunnattoorput. Tassa tamarmik akunnattoorput. Naluara Pavia qassinik ukioqarnersoq, aappaa 50 sinnerlugu ukioqarpoq. Utoqqasaanngorput. Kisianni uani peqataaneq. Taava naligiipput. Dommerit pingajuat tamarmik naligiitsikkai. Dommerit ataatsip tungujortoq aappaa aappaluttoq. Taava imaappoq ataasiaqqittussanngorput. Uani naligiinnerani immaqa Dommeri ilai aappaluttoq, ilai aappaluttoq toqqarnerat. Maluginiagaat arlaat takunngitsuugaat. Tamarmik immikkut takusaqarsimassapput. Tungujortoq. Pavia. Ajugaavoq. Paani avataani takusinnaavagut ilai iligiiaarlutik periutsinik takutitsinissaannut sungiusartut. Maluginiarigaat ippassaq tullertoqarnerani, qernertorpassuit tulleramik. Taava ila imaattoq takortarunarami ilaatigut qernertut sapappakka uanga kajortumik qisuuteqaruma taakku unamminiarput. Taava imaattoq oqarsinnaajunnaarluni qernertut immikkut tullertussanngorlugit eqqarsaatigineqarnikuuvoq ila taanna. Siornatigut taamaattarnikuupput uani peqalaasut immaqa nalunaarsornerat malillugit qanormaa. Ilaanni immikkut inissinneqartarnikuupput. Immaqa ukioq manna amerlannginnamik qalipaatinik qiterutillit imaluunniit qernertunik qiterutillit. Siornatigut taamatut ingerlasarnikuupput aamma. Uani unammersuarnermi aaqqissuit qanoq pilersaarusiortut turneringsudvalgimik taasakkatsinni taakkua aalajangertarpaat qanoq kikkullu unammeqatigiitsinneqassanersut. Massakkut unammipput Tittu. Aappaluttoq nikorfasoq. Taavalu Andreas. Tungujortoq nalaani ingerlaartoq. Arne Elis peqatigiiffissinni qanoq ilaasortassaq qanoq amerlatigiippa, sumi sungiusartarpat qaqugukkullu? Tassa ilaasortakitsunnguuvugut marluk qimannikuuvugut. Taava tallimat peqataapput uanga ilanngullunga arfinilliuvugut. Sapaatip akunnerani pingasoriarluta sungiusartarpugut. Sungiusarneq 2 tiimiusussaasut ilaanni soraarluta naammassisarpugut. Tassa sapaatip akunnerani pingasoriartarpugut. Inissaqartinneqaratta, uummanni Haaliani katersortarfittaani sungiusartaratta. Siornatigut Uummannami GM ingerlanneqartarnikuupput. Uummannarmiut taamani amerlasoorujussuit aamma unammeqataasarnikuupput. Taamanikkut amerlasoorujussuusaraluarput Arctic Sport tigoqqaangaatsiarnikuunarami meeqqat inuusuttullu. Taava imatut sungiusartussani nivinngaasaraluarpugut allat pappilissat, sunisiminngaanniit arfineq-marlunut. Taava Takkuttoqalaartaraluarpoq isiginnaariat imatut ikiliartoratta. Imaassinnaavoq GM-ip kingorna medaljinnalaarsimanissaq neriuutiginnissaq taava imaassinnaavoq taakku imaat ussiatsilaarsinnaassasoq. Uanga aamma meeraqatiminnut oqaluttualeriaruni angalanerminni immaqa suut nuannersut misigisat takusallugu. Naammattoorsimanerlunga immaqa meeraqatiminnut kajumissaarinerat iluaqutaanerulertussaassaaq aamma. Uanga aamma peqatigiiffilerinermi sungiusartartut angajoqqaavi aamma ikiuulluarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq tapersersuinissaallu. Tassa taamaappoq. Angajoqqaat maani peqataapput marluk. Siulersuisut ilaasut. Meeqqat sungiusartarniassammata. Uani massakkut unammisut tungujortumiipput Ole Kuitse Aasianniit. Aappaluttumiittoq Pavia. Tassa uanga taakkununnga peqataasussaassagaluarpunga veteranimi. Ukiorpaalussuit uninnganikuugama ilai eqqaamarpiannginnakkit. Taava sungiusartakkakka ingerlannerusarakkit. Aap. Taakkua aallunnerunikuugakkit. Tassami sungiusaasuulluni imminut aamma sungiusassagaanni piffissaq suli annerusumik atortariaqarami sungiusakkat pitsaasumik angusaqartinnissaat ingerlatiutigalugu. Joo, taamaappoq. Kisianni sungiusaareersimanermi ullut allat soorlu arpannerit ingerlattarpakka. Eqaarsaalaarnerallu. Mikinnalaarlutik ataat naammassivaat. Akunnattuulaarnerit takugaanni tassa minusiutigilaartaramik. Siullermeerluni akunnattoorani taava tulliit akunnattoornissat aamma qanillisoortarami. Paatsiveeruttuulaarsinnaanerit aamma pisarput. Massakkut Henrik tungujortumiippoq. Tittu aappaluttumik. Massakkut takusatsinni immaqa Tittu ukiuni arlalinni, ukiuni arlalinni ataavarnerusumik sungiusarnera takuneqarsinnaavoq akunnattoorfeqarfigaanni ingerlatsinera. Uani periutsinni takutitsinermi. Kisianni aamma ukiut arlalinngorunarpai. Unammaqataasarluni. Kina aamma takusinnaavarput Henrik aamma sungiusarluarsimasoq. Piareersarluarsimarpasippoq unamminissani. Tittu ingerlaqqippoq. Aamma uani GM tungaanut suut aallunnerunikuuisigit sungiusarnermi periutsit assigiinngitsut unammersuarnermi assigiinngitsut ingerlanneqartarput. Unammiartut suut nukittuffiginerugaat. Ukua misilitsinnissaat anguniarlugu maannarpugut aamma taava periarsaatigilaarnikuuvoq frikampillu. Napisisarami taanna imatorsuunngilarput. Kisianni ingerlatilaarnikuuvoq break test. Frikampi imaassinnaavoq taanna takutitsilluarfigilaaraat. Apeqqutaapput ukua unammisassaat qanoq misilittagaqartiginersut, aatsaat uku misiliisussaagami qaqortunik qiteruteqarlutik aallarami massakkut kajortumik qiteruteqarlutik unammissapput maani misilitsereernerminni. Kisianni nukappiarartuut taakku neriunarput. Uku marlunnguit aamma neriuutigaakka akiulluarsinnaasasut nuungaataanniit nuunnikuummannamut ilaagami marluk. Taakkua timimikkut nukittulaarunarami aamma. Imaassinnaavoq akiuutillualaartut. Uanimi sølvimut aamma peqataapput. Sølvimut peqataapput marluk. Kisianni ukua allat qiterutikkaarnerusut aamma sungiusarluarsimanerit tamakkua ajugaapput. Uanga ukiorpaalussuit uninnginikuugama. Tassa ukiut 18 pauseqqanikuugama. Taavalu aatsaat ukiut ataasinngulerparput sungiusarluta aallartikkatta. Ukiut ataasiunngitsoq tassa unammiartorpunga. Tassa massakkut unammipput Ole Kuitse Aasianniit. Taavalu aappaluttumillu Tittu. Soorlu taakku naligiilaassasoq. Taakku ukiut kingulliit ajugaanniutivinnertaat naapittarput. Paarlagaallutik ajugaasartut eqqaamavara. Ullugissaarneq immaqa imaattortarunarpoq. Ajugaanisimaneq periarfissaqarnerusarunarpoq. Tullinnguuppoq Tankun. pissanganaq kinaajugaassanersoq. Tittu. Ajugaatippaat dommerit marluk. Dommerit pingasuusuni, dommerit marluk Tittu toqqarpaat. Oqaluuserigunarpaa immaqa suna sanngiissutigilaaraat taava takusimasartik. Dommerit. Kisianni uani aalajangiilernermi imminnut oqaloqatigiittussaanngillat. Suu, taamaappoq. Aatsaat aalajangereernermi immaqa suna arlaat takkujutsoorsimappagu eqqaasitsilaarnerit pisarput. Angutit utoqqasaat naammassipput. Tulliat aallartinnissaata tungaanut mikrofon qamikkallalarpoq. Nunatsinnilu pissartanngorpoq Titus Petersen. Tulliullutik unammissapput nukappiaqqat 135 centimeter angissusillit arfineq-pingasuniit qulilu ukiullit piareerneqarput Malik L. Jensen, Nuuk, Ivik Petersen, Qasigiannguit, aammalu Angula Nielsen, Nuuk. Aatsaannguaq atit taagorneqartut taakkua frikampimut piareersarneqarput. Aatsaat qulinukillit minus 135 centimeterit. Malik L. Jensen, Nuuk, Erik Petersen, Aasiannuit, Anguna Nielsen, Nuuk. Helga Kielsen Olsen, Mads Davidsen, Julia Titussen, Inuppuluk, Lennart, mangalaarsinnaavusi. Arenalu. Aleqa Ottesen. Nuummiut arlaat aaqqissuisulluunniit maannaarsinnaasuugunik. Arina Joelsen. Ja, ullaaq manna unammersuarneq aallartinnissaanut piareersartoqaleruttorpoq. Kimmi unammisussanut massakkut siu ingerlanneqalersoq. Ullaap tungaa angutit utoqqasaat periutsinik takutitsereerput, taava massakkut frikampit ingerlanneqalerput. Meeqqaninngaanniit aallartittussaassapput. Aap. Ippassaq unammersuarneq kinguaattoorfiulaaraluartoq kisianni ingerlalluartorujussuartuuvoq aamma naluneqarsinnaavara. Ukua akunnattuuqattaarnerit, unammineq ingerlanneqarnerani akunnattuuqattaarnerit atortorisartut nutaat taakkua sungiunniagassaagami suli. Taamaalilluni ingerlanerani paasisimavaat aaqqitassaqartut atortorisartut iluanni. Taamaattumik unittuullattaarnerit ingerlapput kisianni unamminertai eqqarsaatigalugu taakkua ingerlalluarput. Tassa kisianni qujanartumik unammersuarnermut atortutigut malinnaatitsinerit kattuffitsinni aamma ingerlanneqarami. Taakkua aasiit sungiutilertorneqassagunnarsut. Suu. Tassa massakkut Ivaannikkut imaattorlu. Jannilu. Jannilu maaniipput taakku atortorissaarutit nutaat nakkutigiartorlugit. Sapaatip-akunnera aallartilaarneraniilli Morten Holm taakkununnga malinnaasorujussuuvoq. Ukiuni tulliuttuni Morten taama taakkununnga ingerlatseqataanissaanut naatsorsuutigaarput. Una iluatsillugu eqqaasinnaavara ataatsimeersuarnermi tamanna akuersissutigineqartumik aappaagumut Qaqortumi GM-ertitsinissaq ingerlanneqartussanngormat. Suu. Tassa ilissi Qaqortormiut. Suu. Angerlakkut. Aappaagumut ataatsimeersuarnermi paasivaat piareersaatissat aallartilluarsimasut. Tassa siulersuisoqatigiit ulappulluta aallartereernikuuvugut kissaatigalugu aappaagu GM-ertitsinissaq tigummiumaarluta. Tamannalu aamma iluatsilluartumik akuersaarneqarluta assorsuaq qujanarpoq. Angerlarutta ulapputissagut nangittariaannanngorpugut. Aap. Angerlaruni. Angerlaqqaarluni. Aap. Suu. Neriuppunga aappaagu angallanniarnikkut imatut annerusumik eqqungaavallaassanuta. Tassami 2015-imi silarlunnera pissutigalugu tikeraartut ilai kinguaattoorlutik tikinniappiloornikuupput. Tikinniutaa toqqaannaq. Ja. Timersortarfimmi. Piareerivippput unammisussanut aqutsisussat. Angerlagut ukiuni kingullerni kattuffiup ineriartortitsinera qanoq illit nalilerusuppiuk? Isumaqarpunga ukiuni kingullerni uani qinigaaffinni 2015-iminngaanniit massakkumut peqataaffigisanni ineriartortitsinerat arlallit ingerlanneqarsimasoq. Soorlu sinerissami ilaasortanik amerlisaanerit. Taamaasilluta Klubbit arfinisimaninngaanniit massakkut 15-ioqqooqaat, ukua Tasiilaq, Kangaatsiaq Qaanaarlu ilanngullugit. Aallartisartut. Qujanartumik tassa soqutiginnillutik, 16 17-imi Qeqertarsuaq Qasigiannguit Aasiaat tikittarlugit aallartisarnerani najuffigisarnikuuagut. Taava Kangaatsiaq aamma. Qaanaaq aamma siornaak aamma tikeriarneqarpoq kattuffimminngaanniit. Tassa isumaqarpunga taakkua aallartisarnerisigut iliasortaqassutsikkut aamma malunniuteqarumaartut. Suu. Taava aamma landsholdeqarnikkut, landstrænereqarnikkullu aamma ukiuni tallimanut pilersaaruteqarpugut. Taavalu aamma talentinik ineriartortitsinerit. Soorlu massakkut uku talentertagut dommerinik malinnaatinneqarput. Tassa generationit tullii piareersarneqaleruttorput. Tassa takusinnaavugut baanimi atit ilaat taajorneqarput piareersaqquneqarlutik unamminissaanni. Uani frikampimi unammeriaat eqqartussagaat, imminnut pointinnanni utaqattaartussaapput. Timaatigut eqqoriaqattaarlugu tukerlugit imaluunniit. Uani frikampernermi sakkortuumik eqquisoqaqqusaanngilaq. Imaappoq annikitsunnguamik attulaaginnarlugu pointinnanni pisussaavoq. Tassa ukua nissuni assannilu tilluutigineqartut imaanngillat sakkortuumik attuinermut atugassiaasut, kisianni unammisap annersinneqannginnissaanut imaluunniit ajoquserneqannginnissaanut illersuutaapput. Kisianni uku inersimasut frikampimi ingerlalerpataasiit sakkortusinnaapput. Sukkasuumik periuseqartaramik taamaakkami ilaatigut eqqortoortarpaat. Sakkortuumik. Kisianni soorlu uku meeqqat massakkut unamminersut niaqqumikkut illersuuteqarput taavalu aamma sakissamikkut. Suu. Uani aamma unamminnginnermi, unammersuarnermut tungaanut aamma tamarmik sungiusarneqaqqissaartarput suut malitassaanersut. Taamaattumik sakkortusaartoqannginnissaannik. Ima qanoq. Sakkortuumik imminut pinngitsoornissaanut sungiusarneqartarpaat. Kisianni oqarnittut illit inersimasut pilerpata, inuusuttut inersimasullu pilerpata sakkortuumik isikkoqarsinnaasarput, kisianni sukkasuumik periataartoqarnerani aamma aportoqarsinnaavoq sakkortuumik isikkoqartilertoorlugu. Suu, tassa taama. Kisianni piareersimasoqartarpoq napparsimmaveqarfimminngaanniit. Kisianni ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni imatut annertunerusumik ajutoortunik takussaasoqarpallaanngilaq. Suu. Suu, qujanartumik. Taekwondo silarsuaanni ineqqorissaarnissaq, pissuserissaarnissarlu pingaartinneqartartorujussuupput. Tamannalu aamma meeqqani maluginiarneqartartut ingammik atuarfeqarfinni taekwondortartuutigisartakkagut maluginiarneqartartut tusartarpagut. Klassiminni ilinniartitsisuisa tamanna malugilluartaraat tusartarparput. Jaa. Tassa taekwondorneq timersortarfimmiinnaannginnami, aammalu sungiusartarfimmiinnaanani, kisianni inooriaasiugami. Sungiusanngikkaluaraniluunniit, unammersuanngikkaluaraniluunniit taekwondortartuuneq pingaartorujussuugami. Suu. Inuuneq peqqinnartoq, pissuserissaartoq, ataqqinnittoq. Uani baanimi takusinnaavugut dommerit pingasuussapput issiasut sinaatungaani. Taava nammineq aallartippat baaniluunniittoqassaaq aamma dommerimik. Ukua sinaani issiasut pointinik nalunaarsuisussaapput. Taava baani qeqqaniittoq unamminerup ingerlanera aquttussaassavaa. Ukioq manna GM-imi aaqqissuussisut Nuuk Taekwondo Klub. Ilimanarpoq aamma ulappulutillu taavalu aamma sungiusaasut ulappussimassasut. Sungiusarnermit sumi ingerlanneqartarput? Nuummi sungiusartarfiit USKI-miippoq. Joo. Ukaliusap eqqarsartarfiit. Niviarsiaqqap eqqarsartarfiit.